пасьтасьны, костюмъяссӧ пасьтасьны. Может, а ог мунӧй? Шойгыш лодыръяс планькӧй. Ветлам, йӧзсӧ видзӧдлам. Мыйкӧ выльтор петкӧдлам. Со тадзи шмонитӧмӧн скӧрӧдумсаяс корӧны волыны республикаса 11-ӧд коми КВН вылӧ. «Юрган» телеканаллӧн съёмочнӧй котыр дзик пыр жӧ и воис тайӧ гаж вылас, медым тӧдмасьны тавося ворсӧмӧ пырӧдчысьяскӧд да, дерт, ӧтвылысь видзӧдысьяскӧд сералыштны. Скӧрӧдумысь таво воис кык котыр: ставлы нин тӧдса «Скӧрӧдумы» да челядьлӧн «Шок» котыр. Тайӧ ставныс первойысь, медводдзаысь, ме уже мӧдысь, да? Миян вӧлі мӧдджык состав, а ӧні ставныс 11 класс бӧрся муналісны, и всё. Ме ӧтнам колі, 11 классӧ тшӧтш. Мы вне конкурса ворсам таво. Миянӧс эз босьтны конкурсас, шуисны, возрастное ограничение, вот. А ӧні миян 11-ӧд команда лоис миян вне конкурса. Мыйла колӧ тайӧ шмоньыс тіянлы? Гортысь петавлыны колӧ, вежлыны обстановкасӧ. Чукӧртчылам, сёрнитам, всё равно ми огӧ кутшӧм репетируйтӧй тайӧ темасӧ. Ӧтитор йылысь сёрнитам, КВН дінӧ сёрнитыштам, репетируйтам бара мукӧдтор. А тэ мыйла бедьясӧн петін? А меным кӧть тӧдны, кытчӧ пӧчьяс беддьӧн ветлӧны. Ты моё сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ставныдлы, коді меным хлопайтіс, кор ме петі, кузь нэм да бур шуд. Сёрнин! Тайӧ абу команда, тайӧ разрыв мозга, пыдыш! Сыктывкар концертасян залӧ конкурс вылӧ воис 10 котыр. Татшӧм унаыс пӧ эз на вӧвлы, юксьӧны организаторъяс. Ижма, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін, Сыктыв районъясысь, Сыктывкар да Печора каръясысь да весиг Перым кытшысь шмонитысьяс кутасны гажӧдны юркарсаясӧс. Ӧтияс уна нин во пырӧдчӧны ворсӧмӧ, мӧдъяс медводдзаысь на. Окота, мед ещӧ на унджыкӧн пырӧдчасны. Сідзкӧ интересыс выйым. И комиӧнас нин пӧ сёрнитӧны, комиӧнас шмонитӧны. Миян, например, там зэв нимкодь вӧлі видзӧдны «Пымйӧс», да? Да. И «Висерсаяс» то дзик выль команда тоже, зэв нимкодь, ми локтӧны. Ми воӧдчимӧй коді расӧнас татчӧ репетируйтны. И пуксимӧй да вом паськӧдӧмӧн видзӧдім. И меям прямо кыдзи обычно, да, кодыр ме радла, меям синва петӧ, сэтшӧм меным бур, мый томъясыс пырӧдчӧны. Молодечьяс! Всегда. Едрить-мудритьяс, квайтӧд! Не, уна полыштам, конечно же. Но ми думайтам, да, должен была выступить. Но ышӧдісны да сэсся. Ӧтикӧс да, мӧдӧс да. Ас кодь жӧ неуна мыйкӧясӧс корсьышті да. Сёрни тай со. Должен артмыны. Не может быть. Та мында репетируйтім. Кык лунӧн. Тӧлысьӧнас кык лунӧн. Помысь пыр сценарий гажалам. Да. Пыр тӧкӧ мыйкӧ выльтор, выльтор, выльтор. А регламент 5 минут. И содтынысӧ некытчӧ, и бӧрйысян пыр мыйкӧ интереснӧйджык. Летай, летай, вежӧрыс вед оз и кӧвъясьлы. О, тётя Катя, чолӧм. Кутшӧм бара ме тэныд тётя Катя, кор тэ школаас мунін, ме первой классад ме планас весиг эг вӧв. Ну, вот. Вот тэныд и вот, та мында со йӧзыс оз овны, мында тэ велӧдчан, и ветлан ӧкмысӧд классын. Быйся вӧчан, олӧмыс кӧ сэтшӧм. Кутшӧм бара сэтшӧм? Тэн абу али ме окота вӧля вылӧ петны. Ёна, ёна колантор. Тані бесплатнӧй на и вердӧны. Интернет тшӧтш халявнӧй. Быд коми КВН вылӧ зільӧны воӧдчыны и Коми-Перым кытшсаяс. Таво локтісны сэтчӧс коми КВН-ын вермысьяс. «Кашкавда» нима котыр. Коми-перым кывсянь кашкавда вуджӧдсьӧ пакӧститчыны радейтысь челядь чукыр. Владислав Евгеньевич, а кыдз шуны коминас конопля? Пыш. Блоха. Пытш. Внутренность. Пытшк. Сбежал. Пышшис. А кыдз шуны из конопли блоха сбежала? Пыш пышкис, пыш пышшис. КВН-ас ме орса школасянь. Меным локтіс предложение «Югӧр» чукӧрсянь, чтобы ме возглавит и вот команда. И 19-й года, 2019 года миян вот шогмис виль команда «Кашкавда». Коми округас командаыс уна, но мыйлакӧ вот фестивальлас локтӧны, но вит-квать команда. КВН-ын вообще уна орсӧны молодёжь, и именно ны гӧгӧр ми вермам вот коми кывсӧ зорӧтны и, рочӧн шуны, сохранитны, то есть кольны. Печора карысь колян КВН вылӧ кык во сайын воліс сӧмын ӧти команда, а таво со кык нин воӧма. Ми пырӧдчим сы вӧсна, мый Денис нас собрал. Локтім татчӧ Денискӧд. Сійӧ оз гӧгӧрво и оз сёрнит комиӧн. А как ты тогда, получается, шутишь на коми языке, если ты не понимаешь коми язык? Большая часть моей работы — это немые сценки. Там, где мне приходится говорить, я просто заучиваю. Ну всё, сибдім, копыда, дыр кежлӧ тыдалӧ. Ну, и кытчӧ ми сюсим? А ас кодьад мый аддзан? Сиӧн ыджыд нянь да пӧрӧм пуяс. А документас кытчӧ тайӧ? Усинск — Печора автотрасса. Миян вӧлі гожся школа, коми КВН, Приуральск Даниловкаын. Печораын куим команда, ӧти команда Приуральскысь и кык Печораысь. Кӧть и шуӧны, вот, Печора, роч кар, комиыс уна. А унаӧн тай шуӧны, вот пӧ ме вылын пӧ серавны кутасны, та вӧсна пӧ сцена вылас ог пет, а ті кыдзи чайтанныд та йылысь? Наоборот, йӧзыслы сетам позянлун, позянлун серавны, кокни, сетам радлун, да, радлун. Миянлысь весиг поездас вом тупкӧны. Ог вӧлі жӧ узьны шмонитӧмнан. Ичӧтик сиктысь, Кӧрткерӧс районса Одыбысь, кӧні олӧ сӧмын сюрсысь муртса унджык морт, тшӧтш воис кык котыр. Буракӧ, тайӧ инас ёна радейтӧны шмонитны. Вӧлі первой миян мӧд командаысь некымын морт, миян дорын жӧ вӧліны, сэсся найӧ мӧд чуть-чуть туйӧд мунісны и вӧчисны ассьыныс команда. Гашкӧ, ещӧ на лоӧ. Кутам петкӧдлыны ассьыным профессиянымӧс, ассьыным олӧм, кыдзи гудрасям сэні. Ми темаыс таво как раз велӧдчӧм йылысь, и миян командаын ставныс велӧдысьяс. Репетируйтігӧн синваыд эз пет? Синва, честнӧ кӧ шуны, миян уджалігас синва петӧ, мый репетируйтӧм вылас эз нин коль синваыс, ставыс петіс. Сӧмын шмонитны кутам. Окота юксьыштны сійӧн, мыйӧн ми олам, артмӧ, ми быд лунъя олӧмын ми сыкӧд паныдасьлам, и окота сійӧн юксьыштны. Мыйла миян пӧшти кыдз шуткаяс, но ӧкмысдас ӧкмыс прӧчентыс, наверно, миян олӧмысь ставыс. Одыбса Репас Pictures представляйтӧ. Сӧмын Одыбса физрук. Ӧти чуньӧн вермӧ лэптыны гиря, а мӧд киас нуны двоечникӧс. Сӧмын Одыбын соцпедагог ӧти видзӧдлӧмӧн вӧчӧ пӧрадок. Сӧмын Одыбса математик аддзӧ пырӧмсяньыс, эм абу гортса удж. Дасьтысим рытъяснас, чукӧртчылам вӧлі, потому что ставныс уджалам. Кор вермам, сэки чукӧртчылам. Вокальнӧй конкурс миянлы сьӧкыда сетчӧ, потому что миян торъя сьылысьясыс миян командаын абу. И вот кыдзкӧ мыйкӧ тай петам. Пукси, пукси. То чеччы, то пукси. То чеччы, то пукси. Босьтам тетрадь. Босьтам тетрадь. А менам абу. А менам абу. Лист вай. Лист вай. На, босьт. На, босьт. Ручка эм абу. Ручка эм абу. На, только эн йир. На, только эн йир. Но. Но. Тадзи гажаа, синва сорӧн колис 11-ӧд республикаса коми КВН. Тавося ворсӧмлӧн тема «Велӧдчӧй, челядь, югдӧдӧ юр» гӧгӧрвоӧдіс, мый велӧдчыны некор абу сёр. И велӧдчыны век гажа, ӧд олӧмас вермас быдторйыс лоны. Медбуръяслы, дерт, кыдзи пыр, вичмисны дипломъяс да козинъяс. Но медшӧрыс ӧд абу таын. Коми КВН ышӧдӧ овны да лоны шудаӧн.